Wakire emambengia ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na wigo gukinya ebiasara biaho elio onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go setting semo chinde ebe ni supermarket utagete koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event ao unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetira ase namba 0741499726 gose 0704765412 wigo nabukututalira ase chabizi chito imeyo muchomusongo asamagacho auru towers ilongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengia Kenya Women kinya obunchilibwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kia mamagusi. Mugasomi umwancho murire welitko lia gatano na gatatu asio mutinyo iga ugatano na rimo karibu sana kionga chinsa isano na ibere tunyari kuyasanga asinchira eri ya bene korwa ebinyorime nari agendete ase county cheto chirobungo rwagusi naboigo korwa ase serikali enene nchenkuru kwa Matilda baigwa karanso Kenya kumanya iga kubwatia ase inchira ere ya bene nane kirongo chaka korwa ase chinsemo chia gesima iyo gutoka ime ya Kitutu Masava county ya Nyamira abonchoriria abakabake korwa ase chiro ya gesima nigo besokirie na kugania banyare koenekerwa amagenderero na bagusanga na Getembe nigo banyare kumochia igatia barai bare asabisi ase batebirubuna nigo babere bakombigwa asa magendero yechipara okonyora amache na boigo oburendi ase chinsemecho engana batebire barigetie ko enyare gusekasegerwa ase obwango aki twakwete chikura utari utoroserie para ino bona igenchi no murimi koru tundu bari koru kubotana botana kene pioti otire pareri togwete none pipite rugwete ekere mbure twete togokobe chago chigesima gakinya mino togotokonye pa inchege ntonkorera ne para gakitoroserie para koran unabona machi na rimwa amacha yo tukayunga ga koraki igakonigwa egere arete gento kenda ase chireye bone chireye mache teyo paka bono nonye ne chinyumba chiri abantu bakogenda kibara tichiyo yonko boria umugaba na nyaribo aruribaga akore mirimo egotoro kinga ne gasiare amachaya naba ari metwa ne county government lakini egotokoligereria tokakwana round ende togatera na amachaya igakonigwa ekotokone machango gware ntitwamanya chibesa ngai chigo cha omubuko ngo chikobekwa otoroche nga ama upande ya security chief police station chinde ka tokolire na manga police post mbaye gwe kali enya ekero tokolire na magombo baye twe kali enya police igo togo saba umwaziri Murkomen abako mwikera adu togo saba buna abamenyi bagesima otogo saba police post yeregesima ya bere station gwe kali igere na turanyare koruania aba ebibago byatu byechoire ase ekenyoreke geito kyagesima nje samalisa ngoro kwa edi na muramo manyi ase mukaji gagesima oborendi borega igo bwibi boichire nabo burayi bore mboli bujarende ani tusinya gitokoba byasara ntubwati nabasa urozi toji kwandanya gitari gaiga gesima ya itoka twamnyo kigu na kasi batagete bono ngakitoko koraga kya bami
ntobwate chire ya gisima mbabegete ta ya gisima gaiga iyetari woka ntomatinga billing yesinyete gosene igento babegete iga infrastructure bosa I think nande ntwaro chenga chikula nchia jetega nyakonge igaige society yaitu ekule bantu mbama etinga ne ya mabere yachete gusene yechi soda yachete ekogera bale mimbara ira mabero ende batoletere reporting ekula ingi yacheto nkagirite binte bikibya chirenga na bya magendero ne bintawa bale mibabwana togotebiwa ababwatani be sector ya bodaboda korwase county ya Kisii anna muno bali bakorere mirimo yabo ase umuchyo busongo niko besokirie na kuboria serikali enyare kubasira anna muno bali abasae kubanyorera nonye ne chipigipigi nabo igo ne chinsemo gosebi mo bye chipigipigi ekero chianyorere umuchando bunenjire mo gutanga obusalia ase umuchi obusongo baukwana kuraiga obusongo nigo bono banyarire kwerauna nigo bokebago bwabere bokomentekana nabo igo nonye ligoririo bugima liabere ligokonga ase batebire weterase okubwaterana nabo igo gutwara ebyombe ao nigo bono bakunyara okonyana na gusirana engana baire serikali ribaga gose okuboria enyare kwenana ukosegeta gose ogosira gochiasi abasaya bake basoire ase sekta hiyo. Uchumi imekuwa ngumu. Mwenesaji pikipiki kupata pesa ya kulipa mkopo, pia kupata pesa ya kununua kufanya service inakuwa ngumu. Ndio maana sisi tulijitolea kupeana hii service ili kurudisha mkono na kusaidia wateja wetu. Sisi ni shirika la kupeana mikopo. Tunapeana mikopo kwa waendeshaji pikipiki. Pia tunapeana wenye wako na pikipiki na wako na logbook tunapeana pesa. So sisi kama Mogo tunapeana mkopo. Sasa hiyo ukiangalia bei ya pikipiki imepanda juu. Imepanda juu, so inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kwa waendeshaji pikipiki kupata pesa ya kutosha kufanya service, pia na pesa nyingine ya kujirinda. So ndio maana tukaingilia kati. We are focusing on vijana sana. Tunajua idle mind ndio workshop ya shetani. Si ni kweli? Now, hawa wakikuwa empowered, mtu ako na kitu yake ya kufanya. Hata hiyo saa ya kuenda kufanya crime, tumefanya nini? Hakuna. Because ako busy, akitoka hapa amechoka anaingia kwa nyumba yake. So, tunasisitiza vijana wakuwe empowered nyingi ndio crime, hata rate ya crime ifanye nini? Izidi kupungua. Population ya pikipiki within Kisii CBD is 8,000 motorbikes. That is bikes in operation. Tunajua siku hizi the bodaboda sector Kenya ndio ina contribute the highest uchumi ya Kenya kulingana the number and the revenue we are getting. For example, vile nimesema hapo nyuma, Kisii peke yake tuko na over 8,000 bikes operating within the Kisii CBD. This asubuhi ana fuel na wanabeba watoto wetu wako kila mahali, meaning these are the people wenye wanadrive uchumi ya inchi. The reason we are emphasizing kwa hii sekta ya bodaboda abana siasa korwa chinsemo ona boigo ebirengo korwa se county ya Nyamira niko bono banyare kukwana kusikogendera kuigerera chiganga cyabo ase birogo biria abakuriga na bagukwana korwa se kanisa ya Westfield ime yomochyo Nyamira nigo egati yabo banyare kwerabuna nerebuya ase bari barabisi banyare gwikirania amaganio yabamenye be county ya Nyamira na barabo banyare kwachinga kichingia cyokora egati yabo korwa se bunge ya Kitutu Masaba nero mwanasiasa Clive Ogwora na bwigo mubunge wechinsemecho omo nero musike Clive Gisairo na bwigo nekati ya baraibande bali bakurigia amabaga ao omusike Wiroba myaka 5 omusike Shadrack mukamwe myaka 5 musani oyo no rege ngoko nero kumwamure myaka 5 lakini something very special asabono buraibo wochigota gochimotu ngelinga ntubwato mwana izogoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i nerengo bari president ya Kenya egera bari president ya Kenya engoko yatware experience ye myaka 5 ninche musabere gasi go CS ase gasi ye gotoka mutwara egera buna bagetutu mutwaro mwana umujumbe ogoro Clive Ogwora naende mutwaro mu CS ogoro kwengoko magosa naro nande rero naririkang'ani narorire omonto otabwatie egasi okorigeria obwate egasi sinche nobisinde naigwa oyo nkagotana nkondare kondigeria egasi nere tabwati gasi and such is the paradox of life.
igori okondigeria egasi kindly manya tugati gasi gendo rarigeria gasi nche tonya gonkumi tonkumeria yani wangina basta yo bagontiga ngochi basta babuna barasta yo bagontiga ngochi nche gasi anere secure bali moko ryo kerokya bogetutu karibu keroge keterikiani keroge kenekya bagetutu n'abantu bakuru babatanga goisaranso n'abagetu and I come to them with humility na nachete ebimo goteba nga muntu tanya koirora kero nachete mbatebete muntu tanya gochari mai igo na anari ebi narete ya umusaja ningo igavana ningo lakini umusaja na ndo bia to ko kuolta twensi gabone gavana nayo amono yone do musa yamono sana 22 mukanga chikura chinyinge nkaira lakini mongina cherusa agateba na tebeshe ngateba nga mambimboki bono bwakire umongina otigire kerogonse na agachorire ndengo na kwagitiga weta hotel abo bana okore akoligia kerogia tigirti bachara mongina tacheto Chomurire kubwatekana no komentekana kwemerero ase chiskuru na poigo chiburaburu kurase gati ya borokiwa ase chiskuru chinyinge me yense ya Kenya nigobono monogere bwe serikali nere Dr. Isaac Mwaura mugasorero anyarire kubora buna nere biya ababwatani ao na poigo nonye na bakenya bande bonsi gosange birengerero byabo kuchase serikali buna sekta ebose wizara y'ichisemi iranyare gukonya aborokiwa kwiranira amasomo abo ase amatuko aribosio kaukana omugasorero Mwaura nigatebire buna chiskuru cyobomenyo gose cyokomenya ima nchiko nyara gutuguterware kurinde naboroki wabanyare gukwanirwa naboigo amachiko ali abekire asti chiskuru na kubwa muno kurose wizara y'ichisemi anyare kubwatigwa asatebire nari no gosemeria sichinkwana tira korekane ritukoria rero kurose wizara y'ichisemi ninyare gukonya omuchando uyo boarding school ndio kutakuwa na nidhamu. Wase wengi hapa tulienda boarding school, si ndio? Inamaanisha kwamba sisi tuko na indiscipline. Hapana, kuna kitu Kenya kinafanya hawa watoto wakue hawaiko sawa. So mi na cheki hiyo sio solution. So ukisema ati shule zote ziondolewe boda, tulikuwa na hiyo conversation na viongozi. Do you know walituambia nini? Na hizo madesku ndio zimejaa teenage pregnancy. Siku hizi si wanachagua hata prefect wao, wanachagua kienda kwa shule unapata mtu anaitwa president, mwingine anaitwa governor. You know, wamepata hiyo freedom. Lakini bado unaona vile tumesema hakuna discipline, watu wapatiwi suspension, wapatiwi nini. Hiyo ndio imeleta shida. Kwa sababu sasa unaambia, ukisikia mtu akiwaambia ati lazima hata umpatie chance ya kuzungumza na pero yake akiwa home. Sasa hiyo unamwambia nini? Sisi tuko na hizo freedoms. Wacha tukue na hiyo conversation. Wacha tukue na hiyo conversation. I think mnaonanga pia tukiwa na program yetu sema na spokesbonga na gava. Tunataka ma youth pia wao wakuje waseme what is the issue. Tusiassume ati tuko na suluhu. Ile tumejaribu. Kwa mfano una hizi guidelines za shule. Tumeziweka lakini bado watu wafuati. Ukiangalia kama ile mambo ya utumishi academy bado kulikuwa hakuna mlango ile ya exit. Na wamefungiwa. So story kama hizo tuangalie. Tulikuwa bado na ile moto ya Endarasha kama unakumbuka. Sio kitu rahisi lakini tuzungumziane tuongee. Na hiyo jambo inashughulikiwa na Wizara ya Elimu, CS Ogamba, tulikuwa tuna communicate na yeye na pia Bitok. Wacha tuone lakini kuna need ya dialogue. Sisi wenyewe tujiulize tumepotezea line wapi. Mwancho murigerera na kurwase siasa ya uyo kabiri mukonyi bwo murai wense Moskeri Gathiga Gachagua uyu ni ndoro murai bwikama ya DCP nigo bono ikigambiro ekenene kya milimani meyo muchio Nairobi bono keri kusikiganyerire kubatuka uguchika igoro yogwa kwa isiko kwae korwa abisi una homokonyi bwo murai wense so mwakori wechiri bubere 24 ase ritukeriga nigo bono abanachiye bina abatatu baranyare konacha gose kubwatuka uguchiko uko abo bare konachiye bina Eric Ogola oria Anthony Amurima na boy Godfrey Mugambi abo barachiye konacha uko gose barachiye kubwatuka uko nacha uko babwatani aho kuro asensemo ya Eric Gachagua niko basangerekanete ase kigambiro ekyo kero bare no gosembere buna andake guchika wekigambiro nigo korabe uko konya gose korabe okuya ase bare
mwancho murigiriria na sense moyende muna chebi na omonene omukoro nere David Maraga uyu nende ukorigia use origetie kurwanira ekiro kyo burai bwensi ase obuchori obonene buri bosyo nigo ere na bande batano na batatu banyarire kubekwa biara ase para ya Lang'ata Road ime yo mutio Nairobi rituko ria rero na nigo barenge okora okurobekana kubwatekana na kiri batebire nigo bagotema kwigirira endemero iyo ebogorite Nairobi National Park iyo andake korengana nabo batebire buna nigo ababwatani igete barorekanire utaka koye soanana endemere yo ere yechieka chinyinge batebire buna nigo barigetie kuyegerera nabo igo enibo yonsi eraroro gotikara haroro erinde gokonya gusikogendera koba eyobya ase abakenya nigo banyare gwikiwa ase gitaseni kyabanyanyimbo kya Lang'ata ekero barigetie guse baganyerete banyare korokiwa obosio bwekigambiro kuse ogochika konyare kubwatukwa. Don't leave the back. Don't leave the back. Don't leave the back. Don't leave the back. Bemana sana mwancho murigirira nabo turachigukorera ikionga chinsa isano na ibiri chabona mugaso korende tumerane na inde nako yasanga ayo naenda mwange asinchira ere ya bene kikoraga chinsa 10 nchenkuru kwa Matilda Obaigo murobiri go swasimbeo vibes on vibes agendera gutwara oburigireria obuyana waigo mugaso umotoerero.